Ya Habibi, ya Muhammad. Ta'ala hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jami' azwaji wa dzurriyyati wa jami' ashabil karam wa ila jami' awliya wa masyariqil ardi wa magharib wa masyariq. Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekh Ibrahim Khalwati wa Syekh Mansur Manaman wa Syekh Manar Syekh Ahmad Al-Banjari wa Syekh Muhammad Syekh Zainuddin As-Sumbawi wa Syekh Ali bin Abdullah bin Syarmani wa Abdul Samani wa Syekh Darmiji Salih Mahfuz Zakaria Syekh khususnya ila Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Syekh lahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahra dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan kita kembali berkumpul, berjamaah, beriktikaf di dalam langgar yang mulia ini. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul, berjamaah, beriktikaf, dan insya Allah kita sama-sama mengkaji akan hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya dan meridai lawan kita barataan. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Insyaallah malam hari ini, bihaulillah wa quwwatillah wa biiznillah, kita sama-sama mengkaji, belajar kandungan akan kitab hadis Bulughul Maram nang disusun oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani di dalam Babus Sadaqati Tatawwu. Ini bab sadakah sunnah. Jadi tatawwu, nawafil, itulah sunnah, iya jatuh jua. Kemudian yuqal Dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yauma la zilla illa zilluhu. Ada tujuh orang, yuzilluhumullah, yang akan dilindungi oleh Allah, fi zillihi, dalam lindungannya, yauma, di hari, la zilla, nang tiada ada naungan, illa zilluhu, kecuali hanya naungannya. Jadi kena ada hari kiamat, tujuh orang, nah, nang mendapat naungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari itu kadada lagi kanaungan. Nah, ada mengatakan sakilan, sajangkal dari ubun-ubun kita matahari. Itu manggurak kena utak tu nah, makanya semuanya berkeringat kena. Nah, bepaluhan kena. Kadada naungan tu pang, payung kadada, apa kadada, nah, hatap nang kadada, semuaan dalam kapanasan. Karena matahari parak, ada mahadakan sahasta, ada makan satumil lah. Nah. Jadi ada tujuh golongan kena di hari kiamat, golongan manusia nini nang dapat naungan dari Allah, yang mana pada waktu itu tidak ada naungan terkecuali naungan Allah. Kada dapat lindungan tuh kecuali lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadzakaral hadisa, maka ia menyebutkan hadis, wa fihi, dan padanya itu ada dikatakan salah satu nang tujuh tadi, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ada seorang laki-laki, bebinian gitu jua, nang inya itu tasaddaqa, bersedekah, bisadaqatin, dengan suatu sedekah. Fa akhfaha, maka ia menyembunyikannya, sedekahnya tadi, kada menampaiakan sedekahnya tadi, hatta, sehingga, la ta'lama, nah, tidak mengetahui, shimaluhu, nah, tangan kirinya, nah, ma tunfiqu yaminuhu, apa nang disedekahkan oleh tangan kanannya. Nah, jadi tangan kanan bersedekah, tangan kiri kada tahu. Nah, kena itu tangan. Dan ini salah satu orang nang mendapat naungan kena di hari kiamat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila urang ni katuju bersedekah, menyembunyiakan sedekahnya, artinya cukup inya dan urang nang menerimanya itu aja nang tahu tu sudah. Atau kalau perlu, nah, kadada lagi, kadada nang tahu lagi. Nah, kadada nang tahunya. Nah, nang menerima kada tahu, nah, pada inya nih nang memberi. Nah, itu lebih baik lagi. Nah, kada nang memberi minta umumakan tuh. Nya kan ada nang minta umumakan. Bari misalnya 1000, minta umumakan pahalanya untuk abah, mama, kai, datu, marina, sambatinya barataan. Bepahala lih nang kaya ini. Wallahu a'lam, insyaallah. Nah. Muttafaqun alaih, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Hadis. Hadis ini kan riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Sama abah guru tu bahari lah. Guru ni katuju banar, ulun ni katuju banar mangisahakan abah guru Sekumpul tu, karena makin diceritakan, makin apa yu, makin kita menjadikan beliau itu panutan, ikutan nang mencontoh beliau itu akan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Porosnya Kalimantan tu nah, nah itu sidin tu. Indonesia pun sidin jua. Nah, ini kemuliaan sidin. Kenapa? Karena perilaku perangai sidin itu nah, mencontoh, menghidupkan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah satu ketika Abah Guru tu kedatangan Habib Syekh. Nah, Habib Syekh. Jadi Habib Syekh itu, nah, sebelumnya tuh pernah berjumpa lawan Abah Guru kan, tamu sidin. Jadi Habib Syekh ke rumah Abah Guru, nah, dijamu oleh Abah Guru semuaan. Kemudian artinya Habib Syekh melihat langsung akhlakul karimah sidin. Nah, satu ketika sudah tuntungan jamuan makanan tengah malam, ya jam 2-an tu lah. Nah, Habib Syekh dibawai oleh Abah Guru. Dia Abah Guru, "Habib, ayo kita anu, mun pian handak umpat ulun, nah, kita bajalan bakuliling di melihat rumah nih." Sampai akhirnya melihat komplek pulang di tengah malam. Dan sidin bawa duit, bawa amplop. Nah, bawa duit. Nah, jadi ujar Habib Syekh, Bah Guru ini sampai ada pintu rumah nang kada tutup. Nah, sidin katuk lawang rumah urang nitu, sehingga urang tu bangun dan menutup lawang nitu. Jadi paronda malam sidin. Bah itu sidin di tangan sidin ni duit, amplop. Nah, ketika ada orang nang memang berhak itu untuk dibantu, ditolong, sidin susupakan di bawah lawang rumah urang. Nah, dan ini kalakuan sidin saban malam, saban malam. Nah, Kiai Haji Anang Ilmi itu gawian sidin tu saban malam bajukung. Nah, urang tahajud sidin bajukung aja. Urang tahajud sidin kada. Nah, kayuh jukung di jukung ni hibak, tahu lih jukung perahu. Hibak baras ada, gula ada. Nah, tiap buahan rumah tu nang manang layak tu dianu, diandaki sidin bungkusan di muara lawang. Dada nang tahunya urang pada sidin nang mambari. Mun sudah sidin mati, hanyar urang tahu, oh, Muallim pang nang membantui kita selama ini. Udah mati hanyar tahu pada sidin nang membari. Napa imbah sidin mati kadada lagi urang mantari nang saban malam tadi ada di muara lawang. Nah, gitu urang bahari. Ini salah satu orang nang akan mendapatkan naungan kena di hari kiamat. Nah, nang pasti-pasti ja lah wahini. Wahini banyak nang modus penipuan tu, melalui rekening macam-macam. Nang pasti-pasti ja. Jauh-jauh ikam menyumbang ke Palestin situ. Nang ada ni nah. Melihat aja kalau pesantren guru tu tahayangkang melihat aja. Tu faktual ngarannya. Nyata membantu umat Nabi Muhammad. Nah, nyata membantu umat Nabi. Ini guru kisah aja nah, bakisah aja. Lah, baras nang fitrahan tadi habis sudah. Jadi guru ni sehari menukar baras 1,5 juta. Barasnya aja. Bila saminggu 8 juta nukar baras. Beri makani kakanakan nang nuntut ilmu, kakanakan nang mahafal Quran. Nah, ini khusus baras aja. Mun anak yatim penghafal Quran tu tangah 2 juta sudah sebulan. Sehari ini tangah 2 juta makani anak yatim lawan penghafal Quran. Nah, barasnya pulang, nang kada hafal Quran diberi makani jua. Baras fitrah tahun tadi habis sudah. Awal bulan ti sudah habis. Habis sudah. Jadi ini manukar tarus. Nah, tiga karung sehari. Sekarung itu 500 ribu kali tiga, bila kurang pada itu ada nang kada makan. Ai guru, mau jua amal itu mesti bersembunyi. Guru ni mengisahakan kalu ai ada nang handak nukarakan baras. Antar aja situ. Nah. Tapi insya Allah ada aja rezekinya. Nah, hari ini ti guru hanyar bebayar baras. Bebayar baras. 8 juta kali dua, 16 juta. 2 minggu guru tinggalakan, baras habis. Ya guru ambil ja. Guru kada membayangakan apabila guru tu sampai sebulan, memang bukan dari kita rezeki itu, cuma kaya apa itu tu nah, nang 2 minggu ni aja kelupuk-kelupuk inya. Nah, tapi alhamdulillah banyak aja tuh. Nah, nang manulungi umat Nabi Muhammad ni tu nah, nulungi umat Nabi Muhammad banyak aja. Aduh, nang fakta-fakta aja, nang jelas-jelas aja sudah, nang bababarian tuh. Nah, nang besedekah tuh nang nyata-nyata aja. Di higa-higa kita nih banyak aja urang nang lebih berhak. Kenapa bejauh-jauh? Nah, bejauh-jauh keluar daerah sana. Bantuan sosial gempa bumi di sini bangat pada gempa bumi, kelaparan tau lah. Wa an Uqbata ibnu Amirin radhiyallahu anhu qal, dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu ia berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabda, kullu amrin, kullu amriin, kullu mriin fi zilli sadaqatih. Tiap-tiap seseorang bernaung di bawah naungan sedekahnya. Ini tiap-tiap seseorang kena bernaung di bawah naungan sedekahnya. Makin banyak sedekahnya karena Allah, lah makin kuat naungannya, makin luas naungannya. Kita ni mun kada mati kada tahu faidah sedekah tu, kada tahu. Rugi banar kita tu dalam sehari-sehari tu kada ada sedekah tu, rugi banar. Nah, apalagi kita diberi penghasilan oleh Allah lebih daripada cukup dalam sebulan. Nah, yang penting tu hari-hari. Nah, hari-hari nang penting. Oh, aku hari-hari bisa sekian sedekah. Makanya celengan tu jar guru jangan dilihatakan, karena akan terbukti kena. Setelah kita mati itu akan terbukti. Oh, ini pang, recehan ini pang nang menaungi aku di hari nang mana orang keluh kesah semuaan mengharap akan naungan. Kadada nang kawa menaungi selain pada sedekahnya, jar Nabi. Sebulan kita sedekah, sebulan itu pang ada. Munnya hari-hari, hari-hari itu ada tarus. Maka berapa hari, berapa lama kita menunggu antrian kita untuk dihisab amal kita? Wallahu alam, tu hanya Allah aja nang tahu. Kadada lagi bangunan, rata, mahsyar tu rata. Nang matahari nang jauhnya sekian juta meter ini nah lawan di kita, berapa ribu meter jauhnya lawan di kita. Ini kita nang takana musim panas aja lilihan paluh. Apalagi mahsyar kena. Bangunan satu pun tidak ada, semua rata, tandus barataan, rata. Besalawar kada, bebaju kada, besandal kada. Ayo. Besalawar kada, bebaju kada, besandal kada, besunat kada. Batilanjang barataan. Manunggu giliran. Nang mahadang giliran ini nah kita. Ayo, maka paluhnya orang itu kena dalam mahsyar itu babida-bida kadar amalnya. Nah. Orang nang cerdas itu orang nang memikirkan sangu inya untuk kemudian hari nang abadi. Yang makanan dunia ini kayak habis, makan habis ya sudah. Ditukarakan habis ya sudah. Sebatas itu aja. Tapi kita di akhirat akan menyesal kena. Menyesal kena kita. Nah. Jadi apa nang ampun kita itu sebenarnya apa nang kita titip untuk akhirat kita itu ampun kita. Nah. Tuhan memang jadikan ini nang kekal lawan di kita. Ya apa nang kita sedekahkan itu tadi. Ini kalau sudah Nabi madahakan di hari kiamat kena kadada naungan selain pada naungan sedekahnya. Amun sedekah nini pacang menaungi kita, kita nang mikirakan. Mun sedekah sebulan sekali, sebulan sekali itu pang naungannya. Sedekah setahun sekali, setahun sekali itu pang naungannya. Setahun sekali, itu pang naungannya. Kawa ai lih guru jadi bagi setahun 136 hari. Jadi naungan nang setahun dikaluarakan tadi. Maka hidup nang bagus itu ada sebuah apa, keinginan nang kuat di hati untuk setiap hari aku nih manukar payung untuk akhiratku. Tiap hari aku bisi payung untuk akhirat. Hatta yufsala bainan nas, sehingga diputuskan perhitungannya di antara manusia, jar Nabi. Ini mahadang keputusan kita ini. Hisab, timbangan, sirat, itu tuh giliran kita pabila. Kalau kalkulasi-kalkulasi zaman, kita nih pauncitan. Kenapa pauncitan? Karena umat Nabi Adam terdahulu. Ya kah? Umat Nabi Idris, umat Nabi Sis, umat Nabi Musa, umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Isa, hanyar umat Nabi Muhammad diungutakan nang itu. Itu amun hitung-hitungan zaman babalik. Nah, dengan kemurahan Allah, umat Nabi Muhammad bisa aja badahulu lah dihisabnya. Tapi kita ni pulang tadahulu kah dari umat Nabi nang sudah sing banyak kan ini manusia jumlahnya umat Nabi Muhammad. Apakah kita itu capat kena daripada nang lain? Di Indonesia aja umat Islam berapa, Muan? Terbesar dunia nih umat Islam di Indonesia. Ada 180 juta di umat Islam. Hah? Han? Ayo, nang kita orang Indonesia nih aja. Uma aku ni nomor berapa antriannya? Antrian aku ni nomor berapa? Hah, mun kadada naungan nang apa? Ayo coba kita biasakan baantri tu nah lah. Anak-anak nang dapat bantuan sosial kan baantri, apalagi nang dana apa tuh? Apa ngaran? BLT kah? Wah, di anu kantor pos. Mulai bisukan sampai kamarian. Andai tu kadada tenda, bah, ada nang siup. Han, kita kena mahadang antrian kita. Rawahu Ibnu Hibban wal Hakim. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyuma muslimin kasa musliman sauban ala uryin kasahullahu min khudril jannah. Wa ayyuma muslimin at'ama musliman ala ju'in at'amahullahu min simaril jannah. Wa ayyuma muslimin saqa musliman ala zama'in saqahullahu minal rahiqil makhtum. Rawahu Abu Daud bi isnadihi. Dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, ayyuma muslimin kasa musliman sauban ala uryin. Muslim nang mana haja, jar Nabi. Nah, muslim nang mana saja, kasa musliman, nang memberi pakaian, nah, memberi, nah, pakaiannya, musliman sauban, nah, inya ni memberi pakaian kepada seorang muslim, ala uryin, yang tidak punya pakaian. Jadi nang mana aja muslim ini memberi saudaranya muslim nang kada beisi pakaian. Nah, kasahullahu min khudril jannah, maka Allah akan memberikan pakaian kepadanya min khudril jannah, dari pakaian nang hijau kaina di surga. Nah, pakaian hijau kaina di surga. Wa ayyuma muslimin at'ama musliman ala ju', dan muslim nang mana saja nang memberi makan kepada seorang muslim ala ju', nang sedang kelaparan, at'amahullahu min simaril jannah, maka ia akan diberi makanan oleh Allah pada simar, buah-buahan. Nah, buah-buahan jannah, buah-buahan surga. Jadi siapa nang memberi makan kena, nah, kainanya diberi buah-buahan surga oleh Allah. Wa ayyuma muslimin saqa musliman ala zama'in saqahullahu minar rahiqil makhtum. Muslim nang mana saja nang memberi minuman kepada seorang muslim nang sedang kehausan, maka Allah akan memberi minuman orang itu dari minuman napa nang suci daripada sungai Makhtum. Nah, rawahu Abu Daud bi isnadih layyin. Jadi sungai Rahiqil Makhtum tu minum, nah, minuman nang suci, nang tertutup. Jadi nang kaya ini nah. Itu Rahiqil Makhtum lah. Namun kita tuh minumannya tuh suci, nikmat, lezat, tertutup pulang. Balak ujar bahasa kita. Minuman, bismillah. Alhamdulillah ya Allah. Rawahu Abu Daud, wa bi isnadihi layyin. Diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dalam sanadnya yang, nah, makanya lemah tah. Wa an Hakim bin Hizam, dari Hakim bin Hizam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, ia bersabda, al yadul ulya khairum min yadis sufla. Tangan nang di atas, tangan nang memberi lebih baik minal yadis sufla, lebih baik daripada tangan nang di bawah. Nah, wabda biman ta'ulu, dan dahulukanlah orang nang jadi tanggunganmu. Jadi mambari itu dahuluakan urang nang jadi tanggungan kita. Wa khairus sadaqati ma kana an zahri ghinan. Dan sedekah nang paling baik itu ma kana an zahri ghinan, ialah sedekah dari sisa kebutuhan sendiri. Wa may yasta'fif yu'iffahullah. Dan barang siapa nang memelihara kehormatan, yu'iffahullah, maka Allah akan memelihara kehormatannya. Wa may yastaghni yughnihillah. Dan barang siapa yang mencukupakan dengan nang ada, yastaghni itu bahasa kita rasa cukup daripada nang ada ni sudah, nang ada ni secukup aja. Nah, urang nang kaya ini nih, yughnihillah. Nah, Allah akan mencukupakan inya. Rasa cukup haja. Makanya jar Nabi, khairur rizki ma yakfi. Sebaik-baik rezeki nang engkau merasa cukup dengannya. Nah, biar banyak ikam merasa kada cukup, tama akhirnya. Nah, maka bila tama tu jauh lawan syukur. Nah, jauh lawan syukur. Merasa cukup, secukup aja. Nah, Tuhan memberi tuh nikmat rasa cukup aja. Napa nang diberi Tuhan tuh lawan di kita, syukuri. Nah, rasa cukup aja. Ini perkara rezeki. Nah, maka rezeki itu ada dua kalau tuh lah. Ada rezeki zahir, ada rezeki batin. Rezeki zahir iya nang kita pakai, nang kita makan, ini nang kita gunakan. Rezeki batin tuh ilmu lah. Jadi rasa cukup dengan apa nang Allah beri, nang Allah beri rezeki itu lawan di kita. Secukup. Binya rasa kada cukup tuh urang kupur nikmat. Nah, arti kupur nikmat tuh kada syukur dengan nikmat. Bagaimana orang itu akan bahagia kalau inya kupur nikmat? Makanya orang nang kita disuruh tuh merasa fakir indallah. Nah, merasa fakir di sisi Allah. Merasa fakir di sisi Allah. Jangan merasa fakir di sisi manusia. Nah, rasa fakir itu di sisi Allah. Maka ujar guru, nyawa tu nang ai jar sidin, mun handak capat tuh bajumpa Nabi. Nah, handak capat tuh bajumpa Nabi. Ini bersalawat sudah jua sekian ribu sehari. Hah? Baibadah anu jua sudah, tapi kada bisa aja tamimpi Nabi nih, tatamu Nabi nih, Bapak. Gitu. Ada sidin jalannya. Nah, supaya, nah, ikhtiarnya nih supaya mudah. Nah, tajumpa Nabi. Dalam kitab Maulid Habsyi itulah disebutakan, "Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah." Itu Nabi tak. Bilanya manyaru urang miskin. Nah, bila manyaru urang fakir. Nah, maka ijabatan muajjalah. Nabi itu memperkenankan dengan segera. Jadi napa? Ujar guru, nyawa marasa fakir miskin. Marasa fakir miskin. Marasa fakir amal, marasa miskin amal saleh. Jadi rasa fakir, rasa miskin ini nah, bila inya manyaru, "Ya Rasulullah," lakas tu Nabi. Nah, jar sidin lakas. Jadi rasa fakir, rasa miskin itu nah hanya kepada Allah, kepada Rasulullah. Lawan manusia jangan. Kalau perlu nang manusia tu tampaiakan seolah kita ini kada susah. Seolah aku kada susah. Artinya kada handak minta marasi urang. Kita handak minta marasi Allah aja, handak minta marasi Rasulullah. Nah, guru ti pang ja bekisah minta marasi. Lain, guru tu mangkisah tu mahimbau. Lah, fastabiqul khairat, berlomba dalam kebaikan, maajak kebaikan. Mun kada dikisah, kada tahu. Nah, pada ada palawa nih. Nah, pada ada palawa kebaikan nih, dikisah. Nang kada boleh itu mangisah masalah pribadi, kesusahan pribadi dikisahakan, itu haram tu leh. Ma, tulungi pang aku, ma ai nah, susah banar, sakit banget, anu, anu, anu. Aduh, kisah pribadi seorang dikisahakan. Nah, ma, aku ni ja talilit nah. Umai, ujar, dimapa nang mati talilitnya, ya tapuntal ja. Nah, kusut tang ini. Aduh, saya dikisah-kisah lawan manusia. Dua aja manusia ini bisa manangan. Nah, bisa maniwas. Nah, lawan ujarnya sabar. Apa pang itu pang laginya? Perkara manolongi, wallahu alam ikam. Nah, nang kabanyakan tu tiwas nyawa jua aja. Nyawa jua ya lagi. Orang sudah mauk, tambah pulang mauk karena tiwas. Nah, bekisah tu lawan nang maha kuasa aja, mengeluh lawan zat nang maha kaya aja. Nah, antumul fuqara wa nahnul aghnia. Kami nang maha kaya, ujar Tuhan, kami ini sugih banar. Antumul fuqara, ikam tu fakir, maka iftikar ikam tu lawan Tuhan nang bersifat istighna tu nah. Nah, nang maha kaya. Lawan Tuhan aja. Tuhan maulahakan jalannya tu, sidin ampun urusan barataan. Nah, tugasmu minta aja, tugasmu mengadukan aja. Nah, ada ini tadahulu makhluk tahu kasusahanmu nitu daripada tu Tuhan. Badadasan bakuya lawan manusia tu kasusahan hidupmu. Nah, urang lawan Tuhan tangah malam bangun. Nah, urang guringan, saurang bapipinta, kan itu ujar Tuhan, siapa minta kubari, siapa minta ampun kuampuni. Hah? Malam taguring-guring aja. Bangun, senuh bangun, bakamih wara. Bakamih guring pulang. Lalu pang maangkat tangan aja, "Ya Allah, amin, amin, istajib doana ya Allah, kabulkan doa kami ya Allah. Ulun yakin malam ini kekasih-kekasihmu, wali-walimu, orang-orang salehmu meminta kepadamu. Ulun maaminakan aja ya Allah nang dipinta mereka itu. Ulun yakin baik nang dipinta mereka itu, kabulkan ya Allah." Sallallahu ala sayyidina Muhammadin ala alihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Pas waktu itu wali nang minta, surang di balakang, "Amin, amin, amin." Ayo, baca dua haul tu sabarataan kah? Saikung haja kah? Saikung haja kalo, semua anda dapat. Nyaman kalo kaya pian maaminakan. Makanya tu, jadi maaminakan tu paling nyaman sudah. Nah, sama bagiannya. Nah, bagiannya sama. Nang dipintanya pang sama bagiannya, mun pahalanya tetap banyak nang baca jua. Cuma bagian nang dipinta tadi sama, amin, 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 itu nah. Nah, gitu kalo tuh. Nah, di situ tuh amunnya seorang handak bapipinta jua, nah, basadar-sadar aja diri ini banyak banar dosa. Diri ini banyak banar salah. Ya Allah, ulun ni pendosa. Banyak bangat dosa ulun, ya Allah. Banyak banar salah ulun, ya Allah. Kadada nang kawa maampuni, hanya Pian, ya Allah, nang maampuni. Nah, imbah meminta ampun, hanyar ai bapadah. Tuhan. Nah, mauk banar, nah, kariditan parak sudah, han. Nah, sakolahan biaya bulanan parak sudah. Gajih tiis sudah, ya Allah, ya Rabb. Pian aja nang tahu nang urusan kami ni ngini. Pian aja nang memudahakan jalan hidup kami ni. Ulun sarahkan lawan Pian aja, ya Allah. Bukakan jalan nang terbaik, mudahkan dalam segala urusan kehidupan kami ini. Bahasamu aja bapipinta, nang bahasa Arab ulun tapuntal nah. Bahasamu aja. Tuhan nang pancipta bahasa, ngarti semua bahasa. Bahasa kita nak bahasa Mandarin kah? Nak bahasa Madura kah? Nah, nak bahasa Bugis kah? Nak bahasa napa? Nak bahasa Cina kah? Nak bahasa Arab kah? Nah, munnya bisa. Mun kada bisa bahasa kita ya, Pelaihari. Ya Allah, ulun bapipinta Pian bahasa Pelaihari aja. Heeh. Gini, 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 nah, ulun. Nah, itu dia maaduakan lawan Tuhan tentang hidup nini. Wa an Hakim bin Hizam, dari Hakim bin Hizam, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi lah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, qila ya Rasulullah, nah, ditanyakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ujar sahabat nih, ayyus sadaqah afdalu, wahai Rasulullah, sedekah manakah nang lebih baik? Paling afdal sedekah tu nang mana? Sedekah nang mana nang lebih baik? Qala al juhdul muqilli. Lalu Rasulullah menjawab, sedekah kepada orang yang kepayahan. Nah, muqil tu lah. Nah, kepayahan. Al juhdul muqil. Nah, orang nang kasusahan karena kada cukup. Itu paling utama sudah. Kita bersedekah tu urang nang kasusahan, nang inya kada cukup. Al muqil tuh. Sedekah ini tuh uma. Ini paling afdal sedekah, jar Nabi. Nah, kada tahu jar anu nang kasusahan inya. Nah, nang inya kasusahan, nang inya kada cukup tuh sedekahi. Nah, ini paling afdal sedekah. Wabda biman ta'ulu, dan mulai. Tapi dahulukanlah, ujar Nabi, ta'ulu, orang nang jadi tanggunganmu. Siapa jadi tanggungan kita? Nah, nang inya kada cukup toh. Nah. Akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahu Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban wal Hakim. Wa anhu, sama dari Abi Hurairah pula radhiyallahu anhu, qala, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasaddaqu, bersedekahlah kalian. Faqala rajulun, maka berkata seorang laki-laki, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, indi dinarun. Mun ulun Rasulullah ai punya sadinar haja. Nah, ulun bisi sadinar haja. Qala, lalu ujar Nabi, tasaddaq bihi ala nafsika, sedekahkanlah 1 dinar itu pada dirimu. Hah? Nah. Qala indi akharu, ia berkata lagi, saya punya 1 dinar lagi. Qala, beliau bersabda, tasaddaq bihi ala waladika, sedekahkanlah dinar itu pada anakmu. Qala indi akhar. Nah, ia berkata lagi, "Ya Rasulullah, saya punya lagi 1 dinar. Ada ai lagi ulun sadinar." Qala, lalu Rasulullah bersabda, "Tasaddaq bihi ala zaujatik." Sadakahkanlah dinar itu pada istrimu. Jadi pertama diri dulu. Imbah itu anak. Imbah anak bini. Qala, lalu ujar ia berkata lagi, "Indi akharu, saya punya lagi 1 dinar ya Rasul." Qala, lalu ujar Rasulullah, "Tasaddaq bihi ala khadimika." Sedekahkan dinar itu pada khadim ikam, pelayan ikam. Nah, jadi mun sudah tadi dirimu sudah, nah, anakmu sudah, binimu sudah, hanyar pelayanmu. Nah, ini rentenannya lah. Nah, kemudian pulang, qala indi akharu ya Rasul, ulun ada pulang wahai Rasulullah, punya 1 dinar lagi. Qala, lalu ujar Rasulullah bersabda, "Anta absaru bihi," engkau lebih tahu menggunaakannya. Kamu lebih tahu penggunaannya. Rupanya lalaki ini bisi 5 dinar aja. Sadinar sagan sorang, sadinar sagan anak, sadinar sagan bini, sadinar sagan pelayan. Nah, sadinarnya ada lagi nih, ikam ja Nabi lebih tahu ke mana menggunaakannya. Nah, rawahu Abu Daud wan Nasa'i wa sahahu Ibnu Hibban wal Hakim. Wa an Aisyah radhiyallahu anha, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, qalat, ia berkata, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza anfaqatil mar'ah min ta'ami baitiha," apabila menyedekahkan seorang perempuan dari sebagian makanan rumahnya, ghaira mufsidatin, dengan kada marusak, kana laha ajruha, baginya ganjaran, bima anfaqat, dengan apa nang ia sedekahkan itu, wali zaujiha ajruhu bimaktasabat, dan bagi suaminya ganjaran karena napa? Bimaktasabat. Nah, apa nang inya perempuan tadi perbuat. Jadi si bini nini bamasak, masak kolak. Nah, kolak aja nih nyaman. Atau ada gini kah? Masak kolak sapanci. Di rumah nih anak dua, laki sekong, sorang, berarti ampat nih. Sapanci tadi imbah dikaut ka piring. Lakiku ni ja bisa ditaksir sidin kada mayu sapiring. Sidin lakiku ni bisa dua piring nih kulak nih. Maka jarang-jarang pang makan kulak, pas kebetulan nih nih ada pisang. Pisang ada, entah bakabun kah atau manukar di pasar kah, kabun sayur han. Tukar kulak. Kulak sapancian nih. Kaut laki dua piring. Kaut anak ada, ujar sidin sapiring nih gin inya nih cukup aja, kada handak lagi bertambah. Kaut lagi sapiring sagan anak saikung, sagan sidin, aku sidin sapiring gin luas deh. Karena biasanya nang menggawi ini jarang gancang makannya. Inya anu calih sudah, tacium baunya. Lagi maharu-haru tuh sudah nah, bau kulak tuh sudah ka hidung, kanyang dah. Surungi ha. Ini nang menggawi apa kada tamu gancang ada makannya. Tapi nang kada menggawi, uma nyamannya, jar. Hadap memakan. Nah, lalu ada sisa lagi. Sisa nini kalau di piring dimangkokakan, itu ada dua mangkok. Ada dua mangkok. Kaluar ai sidin. Pas kakanakan ada tuntung mangajian kah, bemainan ya. Sini kan, anak-anak, sini, sini. Naikan, naikan. Naik kepala. Napa ti, Cel? Anak-anak makan kulak, kulak, kulak. Dimakaninya oleh kakanak tadi. Bah tuntung makanan inya, banyunya disurungi jua. Nah, banyunya kada, jangan banyu teh, kada nyaman kena anu kolak, banyu putih ja nah lah. Tuntungan. Makasih Cil lah, makasih Bu lah. Ih, jar sidin. Nah, lalu kada lawas lakinya kamarian datang. Datang. Tuntung kada betah bapandir anu-anu kan dulu lah, siapakan anduk, siapakan macam-macam. Pian, Pak, handak minum langsung kah atau mandi dulu? Mandi dulu ja. Handak makan langsung atau anu, makan sarapan dulu atau makan cemilan dulu nih? Nih. Aku ja ulahkan kopi, ulahkan teh ja dulu, aku mandi, itu handak baauran, handak baasar. Nah, hanyar no, makan. Nah, makan anu dulu, snack dulu ja. Nah, Bapak, jar ulun ada maulah sesuatu tadi. Oh, jar. Iya kah, jar. Mandi nang laki dulu, tuntung mandi, sembahyang, tuntung sembahyang. Duduk, disurungi ai ulak teh. Lah, mah jar nang laki nyamannya. Nya jarang-jarang, mun hari-hari maulah kulak calih jua. Hari ini kulak, isuk kulak pulang, isuk kulak pulang, isuk kulak pulang, bah, menjeluak nang laki ini. Kulak, jadi mah nyamannya jar nang laki, jarang leh kita makan kulak. Ini ulahan ulun surang, Pak ai, jar. Ada lagi jar sidin nang laki. Han, jar sidin, pas nih. Nah, pas nih. Kautakan ai pulang. Alhamdulillah nyamannya, Pak, jar ulun minta ampun maaf lawan pian, Pak lah. Ulun tadi baulah kulak nih, Pak ai, sapanci. Ulun pakiraan pian ini makan dua piring, alhamdulillah pian ada dua piringnya makan. Anak kita, Pak ai, sudah makan, ya nah. Nah, sapiring sorang. Ulun makan sapiring sorang, ada sisa dua mangkuk ti, Pak ai. Nah, dua mangkuk ti ada. Maka, Pak ai, ulun sadakahakan ai lawan kakanakan tadinya bamainan di palataran, rami banar. Ulun kiau, makan uma raminya, gaus-gausaan makan. Nya katuju bakumpulan bakawan basindok anu. Nah, ujar nang laki, "Alhamdulillah. Aku sanang banar ikam peduli dengan orang lain. Kita makan nang kaya ini, orang tarasa makan gitu. Aku suka rida manya." Tuh, lakinya dapat pahala langsung. Siapa pahala nang disedekahakan nang bini tadi? Hah? Nang bini dapat pahala, nang laki dah dapat. Hari ini aku kada rida, aku handak laki, ujar. Nah, mau kam nih. Ini nang bini habis sudah, Pak ai, Bapak. Makanya aja pentingakan aku dulu, hanyar urang. Nah, ini salah jua pang. Laki nang bijaksana nang itu, batasan ampun sorang rezekinya inggat ini ja. Nang kada usah lagi mencari nang kadada nitu. Nang kadada dicari, nang sudah dibariakan digerunum. Maulah kalahinya iya, pahalanya kada dapat, dosanya am ada, dosa bakalahi. Tahu haja ja laki katuju dibabariakan. Liwar ini, ujar nang bini, "Beh, ulun tinggali," jar han. Ulah surang situ. Habis. Surang bamamai sakalinya 10. Kajadian inya bagus-bagus sudah bapandir. Ulun bariakan sadikit, Pak. Tahu haja unda katuju, makanya bariakan bahimat, ujar. Babila-bila, ujar nang bini, bahimat membariakan. Sedikit ja jua tu kan supaya tetangga tarasa baunya pang nah manyangat ja. Hah? Nang dibanam iwak talang han. Mahingut-hingut hidung tetangga. Iwak talang ni aja. Pas talangannya itu jua dah. Pas-pasan. Dibagiakan ai nah. Lalu jar nang laki, "Tahu aja aku katuju talang, maka dibagi-bagi." Nah. Ujar nang bini, "Aduh, iya banar." Hah? Mun laki bijak tu ranai gerutuk. Sudah, eh? Kada rezekiku. Aku suka rida, mudahan ini jadi naungan kena lawan aku di akhirat. Raya rezekimu, kada usah nang kipu-kipu. Nang ampunmu haja bisa dia kucing menungkam badahulu. Nah, pina lah mengutel banar, pina gamat mengutel ayam. Kop, ujar kucing. Hah. Kalau mamukul ha ka kapala kucing, apa salahku, ujar kucing. Pincat kucing bajalan imbahnya. Sasapu dihantam. Ya Allah. Dasar binatang nih, ujar kucing, cak aku kada binatang apa mah. Tapuk uma. Ampihan nang kaya ini sudah. Rajakiku Kucing sudah. Wallahu a'lam bishawab. Di sini aja lah. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf, zahir batin, dunia akhirat lawan pian barataan. Mudah-mudahan Allah nugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, dosa ibu bapak kami, dosa guru-guru kami, dosa istri kami, dosa suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertobat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, di dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.